go dey do too much now. No, get up and dance. So that all those girls go dey see you. You know say when we come back, you see be forget himself. You don't. Na Judith. Okay. You know say Judith first no cross leg like this. And then the shoe when he, and you know say he go dey take style dey eye am. You go think say we no dey see am say the shoe too fine. See the leg. See. I don't. No, no, I no want trouble. Oh. If Hafsat and Doralicious, I no want their problem. So this night. See the face. No, na see I dey look now. I dey happy now say person dey admire me na shoe na bad thing. I don't know. Why your hand come dey near me? Okay. Ah, maybe you sef go, you know. Valentine don near now, you know. I cover myself with the blood of Uzoamaka. I cover myself with. I cover myself for Valentine. Eh? Na what Valentine don reach. Valentine, no worry. Me, we go discuss am. We No, you wan post me now. No, na in fact, our Valentine is Valentine special. Okwa muna dey say this me and you. Don't worry. Don't worry. Where we go? We are going to paint the town red. Chai! With the love language. With the love language. We are going to paint the town red. Yeah, we are going to buy Dulux paint. We will carry Dulux paint, open it the back of a pickup, and be painting the town red. We go just dey spray am on top the Just the paint everywhere. Okay, okay. Anyway, Judith, you're welcome. Thank you. Abeg, muna follow us. Welcome Judith Audu to the night show. Welcome. Now, wow. My personal person. Wetin be your size? Stand up, stand up, make I see. Stand up. See me. Stand up now. You wan buy for me? Stand up. Nedu, It's fine now. Make you not stand up. Because if I stand up now, make camera no break, you know. Okay. No one blind You no go stand. Una Stand up. We go manage. Stand up. You still want make I stand up? Stand up. Catwalk go easy bit, then make you come back. Catwalk go easy bit, make you come back. See easy, see easy. See easy. Easy. Make I touch am. Hey! Easy dey control himself. You don't touch easy bit. Make you no come go play. Abeg, no confuse. Easy go play gospel song for us today. No confuse am like that again. Easy play, easy beat go play. If you like easy beat play now, you go begin play. I go begin. I ain't one, but they Anyway, Judith, welcome to the night show. Thank you. Tell us about yourself. Tell us about yourself. Workaholic. I be actor. I also be producer. Okay. I be blogger. I be OAP. Dey work for Radio Sef. And I be foodie, you know. Person wey like Hey, hey, get girl food. People wey like food. Why now you not fat? Yes, you be. I like to feed people. Oh, you I sabi make people fat. You no dey chop am. But no, why you no fat? But what, since I know you, you just be like this. The food, when I dey cook, as I dey cook am, I dey enjoy am, you know? So when I cook finish, I no dey get that appetite to chop. So you no dey chop plenty be that? No, na small, small. Hey. But whoever dey with me, I dey turn am to Urhobo. My husband That's wickedness. Okay. No, that's wickedness from high places. How you no go chop the food to fat? Then the person dey now you go dey transfer the fat. I dey enjoy the food now. Sometimes you no dey any person body to fat. E just no dey, e no dey. You know, even you as you dey so you fit fat tomorrow. Me? Ah. My body, it's my body wey dey like this. You no get wetin I chop. That's why I tell you, na so her body be too. Nah, nah, so, you take am like that. Well, your body fine. Your stomach, is it six pack or one pack or amusement park? I go need to remove am, make we see. You wear body magic or what? Hey, hey, Amaka, your belle no fit small, small like this. You wear body magic. No, nothing you fit touch. Eh. Na real. No, you know, you know. Is it kind me touch am? Eh? You do? Come touch am for me now. No, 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 no. They do not set me up again. Hey. Maybe you see as easy dey beg you today. Today you go hold am for ransom. Easy bit, I thought you were a man. Ah, they do, I'm a man. Yes, man. Come on, touch me now. They don't know. My brother, you get some kind things wey they go say, I thought you were a man. They say, I agree, I be woman. Anyway, I be hear say you don do your first movie. Yes. And e don dey nominated for AMVCA. What's the meaning of the movie? Not right. Again? Not right. You no dey okay. Because what I hear, what I hear now, not right. Not right. Not right. No, we don't know how to speak English here. So we just say, not all right. Not all right. Not all right. Oh, you are too much. Nedu, not all right. All these girls, when they speak big, big, big English. Na so the one guy carry one girl go inside one of these eateries that day. Yeah. What, baby, just choose what you want. Choose what you want to eat. And the girl say, I can't sell anything here. Oh. Therefore, I can't sell anything. Okay. Madam, give me rice, 20 naira, beans, 30 naira, spaghetti, 20. Then come your in total. The guy go say, "No, no, no, no be so, no be so. Don't you only see, like, meat pie, shawarma." The guy say, "Shawarma? Please, I don't take alcohol, please." No, wetin you go do if na you carry that kind girl go outside? Na me, I go waka go. I go say, "Please, let me ease myself. Let me knock on your mom." Anyway, back to you. So far for the movie industry, your first movie, e don come out, abi e never come out? E don come out, and e don get five nominations. Okay. It's not big. Wow. All the big nominations, actually, for Nigeria. Okay, AMVCA. We get AMVCA, wey be the ogbonge one. I know. We get NMA, Nollywood Movies Awards. We get BON, Best of Nollywood. We get for Abuja International Film Festival. Okay. And we come still get for one international one wey dem dey do for online. They never do the award. They don do, we no win, but we happy for the nomination. No, see, no worry. No worry. No thing, Emefiele is the devil's work. No, no, no. God will win in the next. No, don't worry. God don already win. God win. For am to get five nomination, no be beans now. The next one, if you put me and Katim and Easy Beat, Easy Beat go do waka pass. So God go win. God go win for that one. Two of us, we go be husband and wife. Then that one, we go win the award. Catherine, her face, no, Catherine face, no just, she no like the husband and wife matter. Which one you want? We go do brother and sister now. I wan go Dubai. Abeg, you dey Nollywood. Before I ask you Nollywood question, you go school? Yes, I get master's degree. Ngwana. No wonder they speak English. They use English with me here. I get master's degree. They continue. For inside University of Lagos. Okay. Now outside the one be before now. No, you know, I dey try follow the pidgin way now. No, you know say some people leave am o. Some people go say, "I get the master's degree inside Rotman University." They go call yours one name. You see as you look me now, me sef no know where you dey. Continue, continue. But they dey call those kind names. Then my first degree na for French. Okay. Also for inside the University of Lagos. Okay. Your husband come be French. Okay, you don marry. Oh, you don marry. Why you take time to answer me? You know, see because you know say you been don dey try to hook me up with, Okay, you no wan spoil market. You know, Valentine. Oh, no, you see her hand now. So you want to chop two ways? Okay, see the ring there. I no see am now. You no go blame me. Anyway, we no go waste too much of your time because plenty things dey to do. Now, make I ask you, 2015. Wetin be the plans wey you get for 2015 on top? The plan na to win. You don see that in film. No, na your question. No, because I don see that. Na your question. No, I don see that. Na my party now. Na your question. Me and am don work together. She know. She dey read my mind. Okay, so na wetin she talk na e be. You know, she dey read my mind. Well, 2015 plan plenty. E boku because I dey work on my TV show. Because. Yeah. Because say boku, you know say you speak small French. Boku. Na we go say boku for here. No, French go say boku. I dey work on my TV show, and then I get two feature films, to my own personal ones, Okay. And then I get other things wey I don feature into wey dey come out for this 2015, and other things too wey I get to feature in. So this 2015, then my fans dem, make they just relax. Because how you dey get your funding for film? Your money, na your husband dey give you, abi you dey borrow money from ex-boyfriend? You wan borrow me? You wan add? No, I just dey ask. No, na wa for you. Person dey ask, no dey lost now. I just make I ask. And that's why I say make me sef I dey ask. Me sef, make me sef no loss. How you take dey get money? How you take dey get money? You, with all those, you keep an option A, option B, option. You don confuse am now. You know, option don too much. Ayi mi boro fien die now. Ayi mi boro die, ayi mi tongo die boro fien ko. Same to you. Same. How does she want to start to answer the question? Well, I dey approach corporate bodies, like not right now. Na about domestic violence. Okay, na like all those NGOs. Yeah, so NGO. I dey work on documentary too for cancer. Okay. So that kind of matter, I go approach people. You no go do politics, wey dey join body, that kind of thing. No, my brother, my life, I still want to make it long. Because e get one person wey do film for one person, one of the politic. Well, make I no go there. Now, before you carry waka comot for inside studio, make I ask you this question. I beg. Na Nollywood you dey. I beg, help me advise Nollywood people. I watch one film that day. Which day? Osofia Nkemowo, na ghost e be. Na Mercy Johnson e be wan marry. Then e come die. Now Mercy Johnson come marry another guy. Now, Mercy Johnson come dey for front of car, he and the guy dey drive go somewhere. Nkemowo now, Osofia come dey back of the car as ghost now. Then they come dey go for road. They come dey go for road. Now if all the, he come dey follow the girl talk. The man no know say dey follow am talk somewhere. They come park somewhere. As they park, rain begin fall. Rain begin came over. She come. Ghost come down. Rain beat ghost. Nedu, Rain beat ghost. Which year be this film? Because things don change. Matter don change. Maybe na old film wey dem just repeat. No be so. I dey watch one film. They say 50 years ago. When they show 50 years ago, apparently 1960 something. Na im I see MTN billboard for the back of the place. Na future, na dem think of future. Anyway, abeg, Judith, for those who wan follow you on top movie matter, for those who wan follow you for Twitter, for those who wan follow you for Instagram. Na Judith Audu everywhere. On all social media, Judith Audu. Facebook, oh, Instagram, Twitter. You speak Hausa? LinkedIn. Kadan kadan. I mean, talking Hausa? Ah, you no tell me say you sabi speak. No, I no send a message o. I just dey. Kin iya Hausa? Na French I speak. Je parle français. Est-ce que tu parles français aussi? Et j'attends la voix, Mamado. Ah, tu ne parles pas français. Oui. Oui. Je prends la voix, la zangolo, la qui veut de Ouh là là. Ouh là là. Oui. J'attends la ma vregado, le ke izibite, le wewugo, le kombake, la krodebelo, la sato, la izibito. Oui. My husband, my side, God win. Devil no kill my joy, oh. God win.